Kayaknya banyak banget, bener-bener banyak banget. Jadi hari ini aku mau makan bakso keju Megalodon sambal Taichan dari Gudang Snack TGR. Gede banget woi. Baksonya mereka tuh terbuat dari daging sapi guys. Dan kalian bayangin di dalamnya tuh ada keju. Mantap banget gak sih? Kalau dari Gudang Snack belum dicip juga aku udah berani approve sih. Pasti enak. Guys, kalian lihat baksonya tuh berserat, ini tuh berdaging guys, jadi nggak tepung tok. Terus sambal taichannya, menggoda banget, dan kejunya dong banyak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi enak banget ini. Cocol ke kejunya. Enak. Ini sambal taichannya pedes ya, pedes, gurih, segar. Enak. Kayaknya tuh. Kayaknya banyak banget, bener-bener banyak banget. Ini bakso keju lumer yang Megalodon ini harganya 100 ribuan gitu, tapi lagi diskon jadi cuma 50 ribuan aja. Menurut aku dengan bakso yang berdaging ini worth it banget, dan kejunya bener-bener banyak guys. Oh ya, kalau kalian pengen nyobain dulu, bisa cobain yang bakso daging keju cerat icip-icip ini guys. Jadi kecil-kecil gitu. Satu paketnya itu ada 4 bakso yang sedang gini sama yang kecil-kecil. Ini murah guys, dari 25 ribu diskon jadi 12 ribuan aja. Gas nggak sih, cobain dapat sambal taichannya juga loh. Yang kecil aja berdaging, terus isi kejunya tuh banyak banget nih. Kejunya lihat tuh, banyak banget. Ih, mantep. Wow. Kalau suka bakso keju tapi berdaging, cobain, please banget cobain. Mantap.